yafikanso program ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Program ili makatupasani nyimbo zosiyanasiyana za Adventist zoyimbidwa konkuno ku Malawi. Kwa mzathu amene mango ndipeza kumene iyayi. Muthu bida ndithu pamene pa YouTube kungochita VNV Media TV. Muzipeza zonsezi komanso pamakhala nyimbo zosiyanasiyana ngati sizinachidwe program ine iyayi. Timakhala nyimbo zimenezo tazika pamenepo. Ndiye musiku leronso takuwuzani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa konkuno ku Malawi za Adventist. Nyimbo imene itiyambire program yathu ya siku lero ni nyimbo yoyimbidwa ndi azimayi kuchokera ku Napeli SDA Church mu mzinda wa Blantyre. Nyimbo imene anayimba yabwino kwambiri, nyimbo imene amati ndi mafuna bwenzi, ndipo gulu limeneli ndi Sing to the Lord. Sing to the Lord ili pasi nyimbo ya ndi mafuna bwenzi. Tikudziwa kuti tonse lina bwenzi athu osiyanasiyana, koma ukakhani mwayi ndithu kupeza bwenzi limene litokhala nawe pa mavuto komanso pa mtendere iya kungoyamika zimene kwathu kuno nthawi zambiri sizimachitika. Nde kumapeto kwa nyimbo imeneyi tiphunzirepo kanthu kena, kodi ndi bwenzi liti limene lingakhale nafe mu nyengo zonse, mu nyengo zokoma zabwino, mu nyengo imene ife tikufira kuti tili mu tambasale takhala pansi, ndi bwenzi lanji. Sing to the Lord, nyimbo imene kuti ndi mafuna bwenzi. Ndimafuna bwenzi lapante ndere, ndimafuna bwenzi lapa mavuto, ndimafuna bwenzi lapa moyo wanga kuti ndiritsatire. Ndimafuna bwenzi lapante ndere, ndimafuna bwenzi lapa mavuto, ndimafuna bwenzi lapa moyo wanga kuti ndiritsatire. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze, Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze, Yesu adzakhala bwenzi lako. Umuuze Yesu za mavuto ako, umuuze Yesu adzakuthandiza ukasowa bwenzi umuuze, Yesu adzakhala bwenzi lako. Umuuze Yesu za mavuto ako, umuuze Yesu adzakuthandiza ukasowa bwenzi umuuze, Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze, Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze, Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze, Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze,
Yesu atakala bwenzi lako. Kuimba kumeneko kwa Sing to the Lord, nyimbo imene ikufotokoza bwino kuti yayi bwenzi limene ndalipeza ine ndi Yesu yekha. Kodi inu ndi bwenzi lanji limene muli nalo? Kwa mzathu amene mutisatira pamenepo pa Sambatu la Mchezo la V&V Media TV, ndi bwenzi lanji limene mwalipeza kumapita kwa nyimbo imeneyo? Koma bwenzi limene ndalipeza ine ndi Yesu yekha, amene sakhumudwisa. Tito magwira ntchito ndithu koma Bwana athu nkutikhumudwisa. Ndithu kupeza maubwenzi nkuzi ndikukukhumudwisa bwenzi. Limata kukhumudwisa ndithu kupeza kuti munthu amukonda lero mawa kukuzoti iwe ndino bwenzi watha. Iwe nkukhumudwa. Koma lilipo bwenzi limene ife silizalikhumudwisa nyengo zathu zonse, lidzakhale nafe ndithu. Umatha munthu kwamba business, nzoteka kwamba business, kupeza kuti bwenzi lako nkumakusemera upo ndithu. Si business yoka kunchito so kumene nkomaona ngati bwenzi ili ndi ndilikukonda, kupeza lili kunena zinthu zosiyana koma Bwana zokunyozesa iwe. Koma lilipo bwenzi limene ndi Yesu, limene silimakhumudwisa, limene nyengo zonse limakhala nawe. Titokonze kwambiri kuimba kumeneko kwa gulu limene la Sing to the Lord kuchokera ku mpingo umene wanaperi SDA Church. Nyimbo yabwino kwambiri komanso kutiyambira program imeneyi ya Hymns of Hope pano pa V&V Media TV. Bwanja hapa tipite ku nyimbo ina imene ikuimbidwa ndi anzathu amene wa The Harps kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Nyimbo imene akuti mawu ake. Mawu ake Yesu anayimbanso bwino kwambiri makosana amenewa. Tatiyeni ndithu tionere komanso tiphunzire kanthu kena kuchokera mu nyimbo imeneyi. Nthawi zina timalira mavuto akagwa, kugwetsedwa mphwayi timafika pomafunsa Ambuye muliko, timafika pomukahaika koma Mau ake Mbuye sadzatisiya, adzatigwira tikamfuulira, iye adzatimvera. Mau ake Mbuye sadzatisiya, adzatigwira tikamfuulira, iye adzatimvera. Dziko lino mavuto ngambiri, njala ntenda imfa ndi kudana, tikapemphera pena osalandira. Ambuye kodi muliko, kondozi matosefukira, chilichonse osayenda, timafika pomukaikira. Ambuye kodi aliko, koma mau ake Mbuye sadzatisiya, adzatigwira tikamfuulira, iye adzatimvera. koma mau ake Mbuye sadzatisiya, adzatigwira tikamfuulira, iye adzatimvera. Iye adzatimvera. Kuimba kumeneko kwa gulu limene la The Harps kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, nyimbo imene akuti mawu ake Yesu sadzatisiya,
azakhala nafe. Inu ndine tikamfuulira iye nkumuuza nkhawa yathu, tikamuuza zimene zikutiphinja ife moyo wathu, iyeyo Mulungu amatimva kwambiri. Tikaona chiwerengero cha masiku ana mzathu amene akufika mpana pochosa moyo wawo, nkumaona ngati mwina Mulungu sakuamva, nkumaona ngati mwina mavuto amene ali nawo azingopitirira. Tisafike mpana pochosa moyo. Tiyeni ndithu tifuule kwa Mulungu wathu amene nthawi zonse amamvesera. Ngati ifeyo tifuule kwa iye, munthu amakumva ngati afuula ukukuwa ndithu Anyirenda, ngati ndithu ndikhulumvesera ndimva kuti wakuti kuti wandiyitana. Ndiye nyimbo imeneyo yotipasa chiyembekezo kwa ife amene timaona ngati kuti moyo basi ndi chonchi. Tikhale ndi nthawi yofuula kwa Mulungu wathu amene amamvesera nthawi zonse pamene ifeyo tifuule kwa iye. Kuimba kumeneko kwa The Harps kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Pali nyimbo inanso imene inayimbidwa ndi anzathu a Heritage Sounds kuchokeranso muno mu mzinda wa Lilongwe. Nyimbo imene akuti mafunde. Mafunde angakule motani pa nyanja. Nyimbo zimene tikupasani lero ndi nyimbo zokha za matanthauzo abwino, nyimbo zimene zinayimbidwa ndi anzathu a Adventist kuchokera kuno ku Malawi. Ndi nyimbo imeneyinso imene akuti mafunde. Ngakhale angakule motani pa nyanja, musalola Ambuye kuti ana anu achite kufika mpana poswa kugwira. Kuimba kwa Heritage Sounds. The Heritage Sounds, nyimbo imene akuti mafunde pa nyanja. Kulirira kwa Mulungu kuti Ambuye ndithu musalole kuti ana anu achite kufika mpana poti nkuswa kugwira. Timadziwa kuti Mulungu wathu ngodongosolo amene sangalole ndithu kuti nyengozi zizingotifikira ifeyo. Mwina nkufika mpoti ifeyo mune kuti tingadye chani, kwa Mulungu amatipasa populumukirapo. Nkupeza kuti lero mamawa talibe chakudya, kungoona kanthani kanakake abale akuimbira foni, muli bwanji? Ndaponyatu kumeneko ina yake yoti muthandizike, umayiyozewa ndithu kuti Mulungu wakumwamba wachita kenakake kuti pa nyumba pano tisaphinjike. Chofunika ife ndikundalira iye, ndikufuulira kwa iye, ndikumaona kuti zonse ndizotheka ngati ifeyo tikhulupirire iye. Angakhale chakummawa tikuona ngati zinthu sizitheka, koma tikakhulupirira kuti lero pa nyumba pano tidya, lero ntchito ndiyipeza, lero business yanga iyenda, lero banja ndilipeza, lero chikondi changa sichitha kwa okondedwa wanga. Tikangokhulupirira zonse ndizotheka. Tithokoze Heritage Sounds chifukwa cha kuimba kwabwino kumeneko mu program ine ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Tipite ku nyimbo ina yoyimbidwa ndi anzathu a Maranatha, nyimbo imene kuti zinthu zonse za mawa. Chilichonse cha mawa ife sitingachiziwe, koma ife timangoyerekezera kuti kukacha tipite kwakuti kukapanga zakuti, koma zonse zimene zichitike mawa zosikimizira kuti chimenecho chichitikedi amachiziwa ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Tibwerenso kuira mbaso bwino nyimbo imeneyi tate ndionere kuimba kumeneko kwa Maranatha. Zinthu zonse za mawazo Zinthu zonse za mawazo
Kuimba kumeneko kwa Maranatha nyimbo imene kuti zambiri za mawa ife sitingaziwe monga mmene afotokozera zonse za mawa amaziwe ndi Mulungu atokhala kumwamba koma ifeyo tingokhala ndi chiyembekezo pa zonse zimene ife tikupanga. Timafika ena pona kuti mawa atu ine ndifuna ndikapange skulu yakuti mawa atu ndidi chakuti koma zonse zimene ife tingazerekezere sitikukana kuti tisakhale ndi chithunzithunzi cha mawa tikali nacho koma kuti chikwaniritsidwe ndi Mulungu wathu akumwamba. Ndiye pamene tikupanga zinthu zonse tiyeni ndithu tiziti ngati nkolola kutero ngati nkotheka ngati nkotheka kutero kuti ndipange chakuti siku la mawa Ambuye mutisogolere kuti chimene chichi chitheke. Tikaona nthawi yapo ndithu tikupita kumalechereche kwa program imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Kwa inu mzathu amene mwangu tijoina kumene timanena kuti nyimbo zosiyanasiyana zimene timakhala pasiyana mu program imeneyi tingathe kuzipezanso pa VNV Media TV pa YouTube. Kungoyang'ana ndithu kungosecha ndithu mutipeza pamenepo komanso nyimbo zakumtima kwanu konse muzipeze pamenepo chifukwa pamakhala nyimbo zosiyanasiyana zimene zimakhala ndithu zikutilimbikitsa, nyimbo zimene zimakhala zikutitonthoza, nyimbo zimene zimatipasa chiyembekezo. Nyimbo imenenso tikhala tikuyisewera koyamba mu program imeneyi ya Hymns of Hope ndikuyimba kumeneko kwa Innocent Yobe. Innocent Yobe nyimbo yake imene akuti Yesu ndi wachikhalire, Yesu ndi wachikhalire. Koyamba nyimbo imene ikufikani pano mu program imeneyi ya Hymns of Hope. Nyimbo imene iso ndi imene timalize nayo program yathu ya siku la lero ya Hymns of Hope. Kuimba kumene tikusiyana nayo pano ndi kwa Innocent Yobe, nyimbo imene akuti Yesu ndi wachikhalire. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Kufikiranso sabata la mawa tikupemphani kuti muzakhale pamenepo pamenenso tizabwere ndi nyimbo zina zimene zizakhale zikudalitsani inu pamene muli kwina kulikonse kumene muli, kaya muli ku nyumba, kaya muli koyenda, kaya muli pansika. Nzotheka ndithu kupatula nthawi nkuonera ndithu program imeneyi ndikudalitsika musanayambe siku lanu. Ndikufunirani siku lopambana. Pitirizani kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Mwakoma nonse. Bye bye. Yesu ndi